Gvray Gvsvng ang jejú nø gvzà te rvt nø. Nøngmaq rá tiqkvt kàngpè ang mòngkà dòng taq góng lú nøt rvtshà. Wewang taq Gvray Gvsvng ang jejú mvngú we lú nì rvt nø ang dvgùng svng shvringshà we. Dèní nø kàngpè vdòng taq vnvm chvngrì nvng rashì mvyǿng we nø Gvrayí wàò we shvkse bv̀nlì dvshìlv́m nì. Gvray nø rvcv́ngcè gǿ cǿng nvng di nø ang nø wegǿ nvng tiqdø di ke shvkse washìe wa lòng svng shøn mvyǿnge. Pvwálv́m yalòng shøn mvyǿng ma wa nìnø rvgaq yachv̀ng taq nøngmaq cúnshàì we rvcv́ngcè rì gǿ cǿngí shálv́m dvpvt dvbùshv̀ng Màkó kàru 16 tut 20 rølv́m wàí. Wekvt coqcv́nrì angmaq búngá mì nø kayv́ng màyv́ng mvshǿl dvshvng bǿà. Vkàngpè gø angmaq nvng tiqdø bv̀nlì wa nø angmaqí dvsha ngò we mòngkà nvng nvng shálv́m gø̀mlā dvzá rò we í shvkse wàò we wàò nø shvdøng shvngà ngòe. Kàng Yesuí dvkv́m kà nø mòngkà dvshanglv́m rvt nø dvbúng he Kàng Yesu gø nøngmaq nvng tiqdø die wa. Wewa mvtaq bv̀nlì gø tiqdø wae. Wekvt nø ang tuqvm yv́ng dv́ngte werì rvcv́ngcèrì yv́ngø angí shálv́m gø̀mlā ang pv̀npv̀n wà we. Ang vdèni angmaq nvng di we dvta nò shvkse dvta nòe wa we. Ashì taq shø̀n nòe. Gvm nøngmaq Budao rvgaq svng mvshǿl dvsha ngò rì missionary rì dì ráì ke Rvwàng rì shvngbe lv́m dv́ngte 1950 nǿng nvng 60 nǿng vdòng taq noqshì taq. Yarì gø íe Gvray Gvsvng wà we shálv́m gø̀mlā. Dvgá nø noqshì we tiq lòng svng wv́n pungú nò we nø Gvray wa wa í rvt. Ang nvng tiqdø di rvt nø yadø í rì nøngmaq dvhø̀ taq gong jà ngí. Yadø í lòng svng wa ngí tiqdø die shálv́m gø̀mlā dvbù ngòe. Tiqdø di nìgø die mvlá nò we v̄le. Màtiq kàru 8 tut 23 ciq nvng 27 ciq taq nø yayv́ng kaq Yesu nvng tiqdø ang lamboqrì nvng di we ang lamboqrì nø í nø Yesu svng wedv́ngte màlǿmshì we tvrà ang dvta nòe. Yesu nvng tiqdø Galili tìnung taq shø̀tø̀m taq kèní di nvng màpà svng uqà léshì ke bung we nø kapà í ma wa nì. Yaqdø ní nvng nø léshì rvt nø shø̀tø̀m dòng taq yøpmè. Wekvt shø̀zaq ráì nv̀mbung mvrè mvrùmè mut ráì ke. Ang lamboq pèla nø svre nø shø̀tø̀m yv́ng yøp yv́ng kèní kúngshì nø shø̀tø̀m mvdv̀m svng ngang nø góng dvgishì. Té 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 mvrùmè mut rokí svre lúngì nø angmaq nø vkiq lúngì. Kàng Yesu nø yaqdø̀ngí léshì rvt nø yøplv́m rvtø̀ yaqdø̀ngí rvt nø yøp dv̀ng waì. Ang lamboqrì góng dvgishì. Angí kvyùng mvzàì yøp dv̀ng wa nvng nø vl. Iwe té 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 wa shø̀zaq lúngì mvrùmè mut lúngì kaq kèní nø kàngpè nøngmaq vmá ngì lé laq mv́ng e wa e má e wa nø vkiq nø. Wekvt kàng Yesu nøngmaq zvng wa a lòe nø namaq kv́m nø kàyv́ng í í a nìe a. Wedá ngí wa tì nvng shø svng nv̀mbø̀ng svng angí ngà nìe. Nvmbat tì nvng maq svng ngà namaq kv́m nø kàyv́ng í a nìe. Tì nø wa laq gòng lè shø tø̀m dòng taq nv̀mbø̀ng mvrùmè nø wa laq mut lè shø nø laq zaq lè namaq nø pàwá cè rì nìe. Namaq kv́m nø kàyv́ng í nìe. Ngà nvng tiqdø dìe mèshá nøng ma. Yøplv́m rvtø̀ nø yøp dv̀ng wa nø wa nø ngà nø í. Darì dvgvp lvpat taq tiqdø nø di nìgø lamboq mèlai ang ngò gvray angmaq svng shø lò pè vlv́m rà pè màmvshá lò pè ngan jà ngà pè yayv́ng yv́ngshìe. Wervt nø nøngmaq nø rvgaq yachv̀ng taq dì lè. Tiq mvdv̀m dv̀m taq dì du nìgø shvlutshú nø ang vle. Vsvng màvl we rvgaq yvklv́m rvgaq dì du nìgø dvbvngshú nø ang vle. V́m aqlv́m pe nø yvklv́m vhǿmshì ra nìgø zíshú nø ang vle. Zílv́m shvrilv́m màloq rvt nø yvklv́m e nìgø Dvbvngshú nø ang vl. Wervt nøngmaq taq kagǿ nvng døngì wa lòng shashè nø dvbvng nø lún nø tiq pè daqìe wa lòng nøngmaqí tewa nø dvbvng laq lún í. Wervt zayv́ng dvshà yv̀ng ra hǿngshì ra nìgø shíwù zø̀nglì rà tuq rá nìgø vgá màshú nø gvray vle. Nøngmaq dvpvt taq yadø í we taq a lì rvtnø nøngmaq nø vlv́mshì dv̀ng íe. Wervt nøngmaq nø nvmbat tiq kagǿ dønge kadø vle wa lòng í shashè nø nøngmaq dvpvt taq yvklv́m lòng nø màe. Wa nø ngà yv́ng lú nø mìngkàí gø shø̀n nò lò mìnggóng yì ngà mvsú bù. Yasvng svng laq kaq svng kàí nø ang svng svng ang ulaq svng shø̀n nø yà ngò dá ngí shø̀n kàí. Dvgá tiq gǿ svng chekà nø kàí. Iwe Gvray Gvsvng, Gvray Gvsvng ang shø̀n nø ngà nø shvlashaq ǿngàe. Ngà nø nàmaq Gvray ǿngàe, shvlashaq ǿngàe. Pà gø zí pè ǿngàe. Pàwá nà mèshø̀n la. Wervt mìnggóng yì ngà mvsú wa kaq rvcv́ngcè rìò bv̀nlì mèí kà mèí yàe. Rvcv́ngcè mø̀í we vsvng rìò laq yà. Angmaq ò bv̀nlì yàò we. Nøngmaq nø shvlá we svng cà nì we vsvng íshà, íshà rvtnø shvlá we Gvray angcè rì íshà rvtnø shvlá rà íe. Wervtnø nøngmaq nø pà taq shvlá pè í angcè rì dø pàwá màshvláì. Welòng svng rì svng yà ngì rvtnø íe. Nøngmaqí kakèní svng svng laq mì yà ngì Gvray Gvsvng svng yà ngì dì wvng nø dø lvpshì mvyǿng. Vrá nø nøngmaqí nø kapà svng góng dvgishàì ma wa nø gaq tø̀m taq cúnshàì kè nøngmaq góng màdvgishìlv́m mò svng dvgishàì we. Vmlv́m, aqlv́m, gwálv́m mò svng dvgishàì. Góng dvgishì rà we nø ngà nø mòngkà tashìlv́m svng nvng mvhé rà we, wá wá wáshì rà we wa nø mvng nø góng dvgishì rà. Yesuí yv́ng shø̀n nò we tiqkà lè, Mati kàru 6:25 ciq taq ø. Namaq nø gwálv́m, vmlv́m, aqlv́m dvpvt mvng góng dvgishì nø. Werì nø dvpvt nø góng mèdvgishì nø ni. Làngcà rì nø cacøng cèrì nø shvbóng we. Angmaq nø rvmá gø mùwà mè vm lú nò mèyv̀ng nø ma. Pàwá góng dvgishì nø ni. Rvgaq tø̀m taq nøngmaq góng dvgishì nø. Jǿng yè dèní laq taq. Ngà nø nø góng màdíshaq nø mø̀í wà nø góng dvgishì tiq gǿ gø màì. Ngà nø breakfast gø màv́mshaq 12 nàì nø tuq bá nø. Welòng dì svng mà nø góng dvgishì dì zàí shì. Wervt nø v́m aqlv́m rvt nø góng mèdvgishì nø. Jǿng Gvray mòngkà, cúnshì mòngkà, tálv́m yv́ng mà nø góng dvgishì wa nø. Mati kàru 6:25 ciq taq dvshø̀ nòe. Wervt tiq kaq mèjì náyv́ng a lì kè mùwà cè tiq pè nø. Angpè yv́ng tiq gv̀msùng 10 cè lùò nø. Pvgà wá nvng yá mì kè ang nø rvmnvng tiq rì nvng bóngshì nø lóng tiq chv̀ng wa nò kè taq. Cǿm nø ang nø 20 wa wa rá lú nà. Iwe, a dvcǿm a nìe a lò nø angpè svng rá 20 nòng tvle dv̀ng mò. Angpè nø yòng svng dvbùe. Cǿm a mì lòng svng mvyà. Angí lú nà nà dv́ngte tvle a nà wa. Wervt nøngmaq ò shagóng angpè angmè rì nø gø yadòng shóngshì. Lú nà nò dv́ngte tvle a nò lòng svng shóngshì. Welòng svng nøngmaq í gø yv́ng lún nø e. Nøngmaq rvgaq e. Jàdú dìá nìgø 200 cè lú nì nìgø 200 nvm cì bì kok dvpǿ cè wa yà kvt nø. Inìgø lú nà nò lòng svng angpè svng la tèle bú kí nø. Lú nà nò lòng shvngbe tèle ò rvt angpè dvbùe. Tǿn mèpvng nà angcè nø rvt jì lòng nìgø. Angí zìe. Nèí vwà lú ngò lòng. Gvray Gvsvng nø yà lòng shvbóng ngò. Shì nø shínshìe. Wervt nø Gvray Gvsvng mòngkà svng bá we svng rì nø. Ǹgjǿng. Vm aqlv́m dvpvt góng dvgishì mvrà, dvgishì we nø nøngmaq vkàngpè í we svng yayv́ng kaq dvta nòe. Yalòng nø Mati kàru 14 tut 15 ciq nvng ní kèní 20 ciq dòng taq gvle Yesuí svng 5000 gø shàá mò. Yalòng nø kadø í rvt shàá jàngà wa lòng yv́ng yv̀ng lú ngò kè. Kristuí nø mòngkà dvsha ngò nø dìkè tvrà tìmrìng nø tìmrìng dìkè vsvng ang póng í cv̀n jà. Werì nø pàwá cà nø kàngpè mòngkà svng bá lè. Gvray mòngkà svng angmaq nø gvzà tá mvyǿe. Pvlacè v́mpà v́m mvyǿe. Wervt nvng mé cà nòe. Cà nòe taq nø dø ráì lòng gv̀ng mé mvshóng. Svríshì lòng gv̀ng maq mvdǿmshì. Kayv́ng mòngkà nashì nø kayv́ng mòngkà shø̀n dok má wa nò wa. Angmè pvng taq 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 di nø cà nòe. Werì nø dø ráì høq cv̀n lúngà Yesu shø̀n. Arì nø cv̀n svríshì lúngì ngàí v́mpà màzíshaq shvló mvkvm mò wa nø anglv́m boqrì svng a lò. Yv̀ng nø mòngkà taq bá nø cà nò rvt nø Yesuí angmaq svng yà ngò í. Svríshì lúngì werì cà nò we tiq gǿ gø svríshì lóngshàe mò wa. Tiq gǿ gø màbønshì. Iwe mòngkà taq wa shú nø cà nò we. Kàng Yesu angmaq svng shagóng rà nò svng nø ang wa wa automatic zí rà á mì wa nò shá we. Kàngpè á nøngmaq yv́ng wa nø ngà cè ní go nø mokpùng wà chv̀ng wa vle. Yadv́ngte svng nø kadø zí nì. Kàng Yesu yà èlv́ng nø we nò. A lò dang shvngbe nø tvmè shèrúng nø a lò. Wekvt mà shvngbe rúng we. Yesu yv́ng svng zí wà we. Ngà ní go nø mokpùng wà gø. A ngò nø muqlàng svng Yesu kà ngà shvtó dangí shvmá nòe. Padø wa shvmá nòe. Kàngpè shvló alv́m rvt shvmá nòe. Pungwà píng gø svng shvmlv́m rvt shvmá nòe. Wekvt nø jøng ne yv́ngshì yv́ng nø. Ngà nø angmùn angcè nyá mì. Zídòng gø angmùn angcè nyá mì. Pungwà píng gø nø ngà ré wa íe wa. Svmaré nø svmré rì màbá dø. Shám jàng. Wekvt kí vché á mì lòng gø 12 jàng íe. Gvray wur kèní tuq daq lòng nø mvloq wa lòng wa. Vché wa lòng wa íe. Nøngmaq taq e akvt gø. Í dv́ngte daq. Gvray wur svng zvng zvng tvle ràe. Wekvt weyv́ng í nà to. Vché shaq wa í daq. Gvray wur kèní dì daq we í dv́ngte nø mvloq wa lòng nøngmaq yv́ng kà lòng. Vché we wa íe. We ayv́ng gø. Ngà cè ní go nvng mvpù wa chv̀ng wa í lè a lò í ní we wa zí nø vl dv̀ng mvpù. Shvmá nòe. Lá ngà nø dang Gvray wur svng dvtuq ò we. Shvmá nò dang zí ò we. Iwe shvmá nò we, kadø dø shvmá nòe wa lòng nø Mati gø màru jà, Markoi gø, Lukai gø, Yohani gø màru. Yadø, yadø, yadø shvmá nòe wa dang màru. Shvmá nòe, kapè ru nìgø, vjú rø nòe, tiq pè pè nø oqà wae. Iwe, shvmá nòe nø, jøng dø. Kadø wa shvmá jà la. Nøngmaq í nø yalòng nø rá. Akvt nøngmaq lòng taq pyvt nà. Nøngmaq í dvdvm nà mì yà. Nøngmaq nø kàngpè angshaq svng bá lì nø. Kàngpè ang mòngkà taq bá lì nø. A lì we tiq gǿ gǿ cǿng nø. Welòng lòng taq nøngmaq cúnjè nø shvngshvr nøngmaq lòng taq pvlacè nvng. Hang yv́ng e we nøngmaq lòng tiq gǿ muqlàng yv́ng kèní dèyà mì we. Ang nvng vzø̀m bǿì nø, ang shvngwv́mshì dø, shvmán bǿì pè, welòng íe. Wervt nøngmaqí nø tiq kvkvt nø, ang svng màtvleshaq láng nø gvzà íe. Nvmé gø dèdvm nø, kagǿ zv̀ngzv̀ng shvmán nø mø nø. Chek dvgø̀m gø, chek dvgø̀m gø láng nø kàngpè zv̀ngzv̀ng tèlèò nø shvmán ò. Iwe nøngmaqí wà lú, bungde nø dí mvdaq. Tiq mvnø wa wa. Nøngmaq kvt tiq kvkvt nø nøngmaq tòng taq nø shíshaq dø gø tiq kvkvt íshaq. Vjú v́m jú rvt daq kí shá ngí gø wedø, dørø̀m ngí gø wedø, yaqdø̀m ngí gø wedø, bung má rvt daq wà lò nø shíshaq íe. Pvlacè bv̀nlì mvwà. Pvlacè kadø nà svng shvdǿm nìnø wedø dí mø gvray. Bungde nì dí kèní nø gvray svng nø bungde nø mø nø. Koksó yv̀ng bø nìgø dvchá, tvmínjò yv̀ng bø nìgø dvchá, hambaka yv̀ng bø nìgø dvchá ku wa wa dì we nø. Hambaka í hambaka rvt oqà í wa gø rvt. Koksóì í koksóì dø. Tiq bung zà nà wa, nøngmaq nø dì mvdà. Tiq bung zà nà wa dì lòng svng kàngú zú màshú. Nì cøn nø chv̀ngchǿ, ngvtshì we, cúnshì we, gø̀nshaq í we, dè dvpvt wa mø̀í svng dvpvt gø gá we. Lòng dvtan dvzv́r we, svng dvpvt gø zí dvzv́r we. Nònggùn nø nøngmaq tòng taq v̄le we nø we òng svng nø cv́n nø nvm rvt nø Gvray Gvsvng ang nøt wv́mshì lòng yv̀ng nø rø í tewa wa. Angí jøng shvbá nàí we lòng í íe. Vché høq zìe wa. We nø nøngmaq taq gø bungde mø̀ílv́m nø gø zø̀n zaqshì nø shvlì shvlá mashàí wvng nø shø̀n e rá. Tiqkà shvne, wervt nøngmaq lvpat taq, tolvng shvnò ècè, chek tiq gø̀m gø̀m raq lún bǿì nìnø. Mèlá ngò pè, mèzá ngò pè, Gvray Gvsvng svng nè shvmán rè. Gvray é, yalòng í nø, chø̀m pè mèng gø zí lv́m íe. Dvshà we mì móng taq we mà, ang rì ang yà rì ang pè ang mè maq gø zí rà ngé. Wekvt nø bil rì gø zíshì rà ngé. Lò yalòng kí rì ke rè wa nà ngàe wa. Tvlé wò. Shì we shvmá dvzv́rshì we zí wa we. Wekvt nø vdè nø nøngmaq í nø 11 wá rì pà rì lu rì ó nø màgóng yà rì. Weyòng nø dvtdvt svng shø̀n. Alòng nø nàí èwà we. Bá we nø ní shèmbá mø shø̀n we íe. Gvray Gvsvng í nø nøngmaq gǿ cǿn yv́ng yalòng wà lv́m nø shø̀n we. Yalòng wà lú nò we tiq gǿ cǿn. Gvray Gvsvng shongwv̄mshìe. We nø kapv̀n taq ínìgø. Ni Gvray Gvsvng shvmá nà we lú mèyǿ gǿ nø Gvray Gvsvng svng shìni bá ràe. Tolvng shø̀n bǿshà lòng ang nà tiqkvt shø̀n lòng. Gvsvng, svng pungwà kí ní cà nò rì nø nvmbat tiq pvlacè pungwà shaq zø̀ngá mì, pvlacè nònggùn vlá mì. Wekvt nø pvlacè v́mpà v́m bǿì mèpvng nø shagóng lòng nø ang wá wá dv̀nggvp nø dv̀nggvp dvcà nø yv̀ngshì wekvt nø nvmbat tiq nøngmaq í dá lv́m nø pvlacè pungwà shaq pvlacè v́mpà v́m lv́m pvlacè shaq bá lv́m lòng zvng zvng láì kvt nø mèpvng wá wá góng dvgishì lv́m pè nø kàngì shì í ràìe. Nøngmaq nø tiqdø vl we Gvray vl ràìe. Nøngmaq í yalòng svng shá ràìe. Nøngmaq í ká mì we nø Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø vle wa ká mì. Nøngmaq nvng tiqdø die wa lòng ká mì. Lǿm gø lǿm mì, shá gø shá. Í we júrøt lúng kè nø. Vle júrøt lúng kè nø. Muqlàng yv́ng wa wa e dø nøngmaq nø. Gvdá mì júrøt lúng. Muqlàng yv́ng wa wa e ya yv́ng e vle. We yv́ng we lòng svng yv́ng lúng e. Muqlàng nø ang yv́ng e rú we. We rø. Ngv́n zø̀m nø. Ngv́n vkok nø. Dègø røt ngí, wegvp taq wáshì wàe. Dali gvp cv́n janga wegvp yawò nø cà nø. Nøngmaqí gø yawò nø cv́n wàe. Pvlacè nø ní yv́ng wàe. Pvlacè ní yv́ng wàe. Wekvp nøngmaq vlv́nge. Nøngmaqí gø bálì we svng yv̀ng bǿò we nø nøngmaq ràì nø mvdǿmshì nø àngí dǿm bǿì we. Kolvng svng pungwà kíng nø mvsríshì we gø mvdǿmshì. Gvray mòngkà tálv́m rvt nø wa jèrè. Dí wa dìe. Í we Yesu shá bǿà. Toshv́ng kí angmaq màvm íe wa. We angmaq svng zí jàng wa, angmaq svng dvgǿ a jàng wa. We dèní talent lìò yv́ng gø báì. 50 talent, 20 talent, 10 talent. Vsvng shø̀m lè svng angkàò pé tvlèò lòng gø yà ngí. 50 talent lú nò pè. Vmyvt lòng gø ní 50 talent nvng vyí nò 50 talent, 100 talent, yalòng í lé nà gv̀msùng lòng. Nèí lá dèzv́rà lòng wa lòng. Shvngbe angkàò pè svng tvlèòe. Gvray svng shvrúng we yalòng í lé. Nà shini mèrè wvn jì ní wa nà shú vlè. Shvngbe tvlè wa pè mèpvng angí angkàò pè kàdà lè. Lv́mv́m nà rvm we. Kv́mv́m daq we nà nø. Dèní kèní 50 talent tvlelv́m mìng mvyá mì. Vl dv́ngte nø nà wvn nø í lv́ng rà we. Ngà ò ngø̀r dvgùng vl we. Byolv́m lòng taq nà gø tiqdø íá mì. Ngà nvng tiqdø bv̀nlì taq mèngúá mì. Welòng nø kv́mv́m mvrvm mèwa nø 50 talent zìle bǿà we, 50 talent lún bǿà lòng rò wa ang svng zí bǿà nø. Mèpvng nø Nàí èlá ngò dv́ngte nø màshvla yv́ng mèlá ngò. Èzíò dv́ngte gø mvrà gǿ svng mèzíò we. Ngàí shá mvngà. Wervtnø nà svng nø nvmvm daq nø svng í rvtnø. Ngàó tiqdø. Èyá nì a lò. Mìngkvng lú nò. Rvt Gvray svng shóngv́mshì we nø. Yalòng íe. Í dv́ngte shìnì angkàng gǿ yv́ng mètuq ke nà mèrè wvnshì. Rvwvn nà la lò svng èsàò. Nà rè wvnshì we mvdv̀m shvlaq vtvng tuq ràe wa lò svng yv́ngshì we íe. Wervtnø nøngmaq kaq tø̀m taq vgø. Yàrì lòng taq tø̀m nøngmaq shaqshì ràe vmshà wvng nø. Wervtnø nøngmaq nø tiqdø vl we Gvray í èsu nàì we èyà ngì we gø nìcǿn gánchǿn taq í rvtnø nøngmaq í dvdvm ràe. Wervtnø lv̀ngdø̀m taq nø rá. Tiqciq, mòngkà tiqciq we nø làngv́m wàí Hebru kàru 2 tut 4 ciq. Gvrayí nø ang nøt wv́mshì dø Tiqdvchá cà nò nø shálv́m mvshv́l vrá nvng dvdvm vtiqnv́m gø rì gø jón nònggùn bv̀nlì rì ang pv̀npv̀n gø vrá shànshér pvlàcè gømpaq ang pv̀npv̀n gø angmaq nvng dvzá rò yv́ng kèní shvkse wàòe. Yalòng taq gø Gvray í nø rvcv́ng cèrì í we tvrà rv́m taq ø tiqdø dvzá rò we nø shànshér pvlàcè jón nònggùn ang pv̀npv̀n dvdvm vtiqlv́m gø̀mla rì gø ang pv̀npv̀n nvng tiqdø dvzá rò nø nøngmaq dvhø̀ taq ang nø shvkse dvtanshìe. Dòng taq kèní nøngmaq dìní rashì íe. Wenø nà yv́ng gø kadv́ngte Gvray Gvsvng í shvkse dvtan bǿà. Ngà yv́ng gø kadv́ngte dvtan bǿà. Dènø dèwà wà shashì. Gvray í dvtan nø shvkse dvtan. Kàgǿ gø dvtan rǿ nì. Ang dvgùng svng shø̀n taq wà lv́m màí. Júdi kàní rì mò. Gvray nø døngman pè, shànshér pè, hv́ng vtvng pè, cúnshì pè, nøngmaq pè Gvray íe. Gvray íe. Nà bø̀ng svng nøngmaq í pǿ dø ring dø shànshér pè kàrø gø shvring shvta wa laq nì dèní gø kàngpè nø nøngmaq rvcv́ng cèrì dì we tvrà rv̀m taq tiqdø yvl nø nà ang dèní shvkse èwáshì nø pv̀n rv̀m taq dètanshì lòng svng rá yv́ng mvlú nì we ènìgø nvcè svng yv́ng shálv́m pvlàcè cì nø ècíshàe wa nì. Dèní ayv́ng kaq kø we gǿ cǿn nà mòngkà køn shø̀ nì we mòngkà tashì we gǿ cǿn nà dòng kaq Gvray shvmán jejú nø tiqdø laq daqe. Chv́ng kàngpè Yesu gø kèní vjú rv̀n we nøngmaq pè we.